si acong kimi jak video ini tum labangso sumila rong happy pa kaci konmo pon kapado ini tum meeting ceng japrang si alang ipan kaci konmo pado pondo ini tum kaci konmo kapado pon nang to alang ke dam tang aciklo alang ni uson ko ben penone apran dam dun nang ko laso posi ini tum kaci konmo pado pondo laso kaci konmo along ini tum mai meeting along bini sita cetan pon tuna la penonta ini tum than lo la se nang tum rong dam lo protang te keng sang ahem kici ahem bidun de ji aphana bang nang tum ta un an pe cetan pono lalo non sita ini tum ladak acong kimi LP school la pen ini school la hem long sini tum ke do pondo non sita nang tum theglo ladak koson kupima avasa ini sen ma hinoma school la hem bondari pordonto la pen fil doma vema la sila hai ta ave la pen alang itum non kacari bom asorkar setame la son thop si cinthong havara long ini tum ilong bakta school kimi ave la si school kimi erji la pen alang itum teacher nang tija phana bangke alang itum sorkar hol pen si nang pipon ko la pen nang pipon nang ko nilitum la suarlo ongdung view orat setame nitum la son si kaci songkon pangtang lo ang happy ni nitum dapat lang kon lo la pen meeting along stame nilitum la solang cetan kon ko jong si non kiwang dita school mi et la pen master setame thanbang pu nangke pijia phan ala to choneri pon chohang kon lo la pen jong si nang pithe the plote nilitum ta la bangso kaci song bang nilitum ta intonte nitum view la bangso jak video pen stame nitum kaci song kon intonte la pen la sumila ro hangpi athan setame alia po kisung non ko ando ne alang itum ninduk ninak la pen nitum anta ninduk kaci pidu nangko ini yang anta la apran ke endet abang ki abang ko phantuke alang itum hata isi ahok akang sai kalong ko nai pado konbek nangji ini tum kardia tum ke momo pupo la momo ke aho macilong paman de tepi la si pini pina kang sai konji abang alang si insai konbek nangji la pen la soni tum sorlu hol pen ta la si la so kaci song kaci pangtang kang hero tum ta